Senior Chief. Nasinyo, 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 Nasinyo. Como, como mbao, como mbao. Kimaseko. Como. Ulemu wanu Gumede, ulemu upite kwa wonse woyenera ulemu pamalo pano. Ndikulephera kulankhula bwinobwino Gumede chifukwa cha imfa imene tigwera pakati pathu ngati Angoni. Nzoona kuti MP yanu BN anali munthu wokonda mtendere. Koma Gumede mukumbukire kuti masiku angapo amene adayankhula, limodzi mwa limene adayankhula, adanena kuti kufatsaku musatiyese kupusa, ndipo mtundu wonse udamva. Sindikudziwa ngati munthu pagulu akuyankhula kuti kufatsaku musandiyese kupusa, ndiye kuti munthu yonse umuyendera akusangalala. Ndipo tsiku lina amayankhula kuti sitikuopa, sitifoka. Ine ndikuona ngati kuti kafukufuku adakakhala mawu amene amayankhula mwinokeyo. Ndiye lero tikuyankhula ifeyo pano modandaula chifukwa chakuti tidataya m'bale wathu kuno kuNtcheu. Gumede kuno kuNtcheu imfa zimene timakhala nazo zatsogolera akuluakulu ndi zimene zizi imfa zake. Ine sindinali mwana nthawi imene adamwalira Amatenje. Uthenga umene unkabwera udafanana ngomwe wa Chilima. Ndipo amene wadakhumudwitsa nkuti amati, mukayike maliro koma mfumu musakakhalepo. Ndipo tsiku limenelo linali pa 14 May. Chakacho ndiye sindichidziwa ayi. Lero andi nthawi imene kudati nkayika maliro a Amatenje. Kudalidwa asilikali woyendayenda. Ndipo nthawi imene tuyikaso Saulos Chilima. Iyo. Ndiye tunena kuti kodi ifeyo kuNtcheu kuno imfa imene timakhala nayo, munthu akangoti wafika poti tikwamba kumuyang'ana nkumamuloza kuti Ntcheutu, Ntcheu, Ntcheutu, Ntcheu. Basi ndiye lero tikamayankhula mmene tiyankhulira panomo, mmene timauzidwira akakhala kuti wamwalirayo ndi munthu wamkulu kuNtcheu kuno, ayisungani bata chifukwa chakuti wamwalirayo ankafuna bata. Ayi, basi musachite china chilichonse. Mahedikwata za mafumu timalandira alendo osiyanasiyana. Muyang'ane tu bwinobwino, mwauze anthu wanu akhale abata. Kodi ife tikukhala ndi bata dere, koma ana athu akungopita nkumamwalira mene akupita. Kaya tikhalira bwanji? Dr. Saulos Klaus Chilima anali chiyembekezo cha ife Angoni wonse, anali chiyembekezo cha wina aliyense m'Malawi muno. Ineyo sindikulira Saulos Chilima yekhayi, ndikulira kuyambira Amatenjewo, Samu Mpasu, Angona kuNtcheu kuno amene tinkawoza kuti awawa tsiku linawa, tsiku lina, tsiku lina yawa yawa, koma zimathera muti mmene momwe. Ndiye poti mmene zimakhalira ndi momwemo, timauzidwa kuti ayi, ayi, chitani bata, ayi, pangani mwakuti. Ndipo nthawi imene adamwalira Amatenje, ndiwodziwaso amene ankatiuza kuti chitani bata, chitani bata, chitani bata. Boma lakenso ndiulidziwa, ankati chitani bata, chitani bata, chitani bata. Kuti mabatawa tipanga mpaka maliti? Kumene ineyo ndine wamantha kwambiri, mantha atachonena kuti sindikudziwa kwa amene panopa tingampeze kuti wina amene tingamuloze kuti chiyembekezo chathu ndichi wachingoni. Mmene ayi, no. Ah, okay. Ayi, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tisunge bata kuti Bayethe Gumede. Ngwenyama ya Maseko Ngoni ili pano kudzalira mwana wace Biyeni. Ngwenyama ikufuna ikuthokozeni nonse pamene impi Biyeni, vice president wa dziko lino, anagona, nonse mudakhudzidwa kufikira mpaka na tsiku la lero. Ngwenyama inkosi ya makosi ikumva kuti ku Zambia anthu akulira imfa ya Biyeni, ku America anthu akulira imfa ya Biyeni, mwachidule tingoti dziko lonse lapansi. Ndi chifukwa chake lero ngwenyama ili pano kukhuza maliro a mwana wace. Inkosi ya makosi Gomani 5 anagwira ntchito ndi malemu Biyeni, ndipo malemu Biyeni impi vice president malemu muchina chilichonse anali kumvera kwa ngwenyama. Malemu Biyeni analemekeza mfumu ina iliyonse ya Malawi muno, samayang'ana kuti ndikuchokera kuti. Lero ngwenyama ikunena kuti munthu ukakhala ndi mwana wako umayembekeza kuti mwana wakoyo adzapite patsogolo, ndipo pamene adafika Biyeni, ngwenyama idakhutitsidwa. Ngwenyama ya Maseko nthawi zonse timapita kumanda a Gomani kumene kudagona Chikuse Gomani 1 kukapereka ulemu kumene kucha. Kulibe tsiku limene Biyeni malemu adajomba kukapereka ulemu kumeneko. Ndipo Biyeni malemu Disemba ina iliyonse amatiuza ife kudzera kwa Inkosi ya Makosi Gomani kukaperekanso ulemu kwa makolo awo amene adagona ku Nsipe. Ndipo takhala tikupita kumeneko kukayika pamanda a malemu mayi wawo, malemu ankolo awo Knox Valela ndi abale awo onse. Phunziro limene ankatiuza ndiyakuti onse amene adagona sadagone popanda chifukwa china chilichonse, ndi anthu ofunikira, timayenera kuwalemekeza. Lero lino nchifukwa cha Inkosi ya Makosi Gomani 5 ili pano kuzamkumbukira mwana wawo Biyeni. Ndimati ndipemphe, Ngwenyama ikupempha kubanja zimene amachita malemu Biyeni kumakakumbukira abale awo ku Nsipe, zipitirire tisakamkumbukirenso Biyeni ku Nsipe. Pomaliza, Ngwenyama ikukuthokozani nonse amene mwabwera pamwambo uno kuphatikiza kumpingo, ndipo tikunena kuti Ngwenyama simang'ana munthu kuti ali mpingo wanji, ali ndale yanji. Ngwenyama imangoyang'ana kuti kodi iyeyo kuntchewa akuchita zotani. Amene mukuchita ndale kuno kuntchewu, tidzakuwerengani mudachita chiyani kuno kuntchewu. Inkosi ya Makosi Gomani yabwera pano kukusonyezerani kuti mwana watayikayo mwana wawo, ndipo akadalira, ndipo misozi yathu yonse izabereka zipatso pamene idagwera pansipo. Ngwenyama mwalira, ndipo anthu amva kuti inu mwalira. Waleta Inkosi ya Makosi. Bayethe Gumede, bayethe Inkosi ya Makosi, bayethe Ngwenyama. Manja mwachifumu, manja mwachifumu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Uko kunali kulira kwa Inkosi ya Makosi Gomani, ndipo ineso kulira kumeneku naneso kwandikhudza. Nding'alule, nding'alule. Ayi, aa, aa, iyayi, tilinde Inkosi pati. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tikufuna tipange chinthu china. Taona kulira kwa Senior Chief Kwataine, taona kulira kwa Inkosi ya Makosi, kulira kwa Zibusa, kulira kwa mnyamata wathu Simon Salambula Landlord, taona kulira kwa District Governor. Koma ife timati tikakhala ifeyo ndife opepera, anthu akuntchewu ndife opepera, Angoni ndife opepera. Zikachitika mvera kwa chani? Ifeyoko ndi ndani kodi? Zodiac. Tangomba ni manja mwa Zodiac yomwe ikupanga live coverage mwambo athu uno. Ndipo sindanenedi kuti Gumete, Zodiac ili pano live ikutionetsa pano. Amene akuonera makomomu akuwaonera bambo ako mfoti kuti awote awawo. Impi Biyeni akuyirira dizenize zenizeni. Haleluya. Haleluya! Osaopa, osafoka. SKC, SKC. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Chifake tikutero kunena kuti kuno kusamathamange kubwera asilikali iyayi. Ife ndabata ndi chani kodi? Koma bata ndi mtendere, sikupepera iyayi. Haleluya! Osaopa, osafoka. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Pano panopo tamvetserani gumete, ndifuna ndipereke nthawi imeneyi kumpingo kunena kuti timveno mwambo oyatsa makandulo, si choncho? Akamati candle lighting, nthake nditiyo, koma sitingatse makandulo tisanalire yayi. Azibale athu apita kuno, amatenje, amuwalo, ampaso, ndani ndani, nanga biyeniso mwatitengeranso, ndakatitaniso. Zikomo kwambiri. Ndese mwatipange pano, wina asatse kandulo. Akatha tikomeka kumpingoku. Kandulo yomwe yake koyamba ndi kandulo ya bambo mfumu imeneyi, impi biyeni Dr. Saulos Chilima amapemphera mpingo wa Catholic. Angakhale amakonda mpingo wina uliwonse, amayendera mpingo wina uliwonse, koma ndithu amapemphera mpingo wachani kodi? Catholic. Ndiye kandulo iyi mwachiona iyi ndi hoda ayatsa pamenepa. Komano nkhani yayikulu ndimwe kuti tipereke kumpingo kuti apitirize service yathu. Zikomo. Amenewo ndi bambo mfumu Father Chinchenga, parish minister wa Ntcheu, kuyatsa makandulo. Kandulo imene ikayaka, opaliza koyamba ndi Inkosi ya Makosi Goman 5. Kuyatsa koyamba ndi kwa Inkosi ya Makosi Goman 5 kudzapaliza. Tikatero achiwiri apaliza ndi Honorable adera lino Simeon Sanda, Simeon chani. Zikomo kwambiri. Manja manja mwachifumu, manja mwachifumu. Inkosi ya Makosi, ngoma ili kuti pano? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Asalambula likuti a MP apalize kwa amakhosi. Tipaliza kwa Inkosi ya Makosi Gomani. Maimpi tipaliza kwa inkosi ya kwa amakhosi. Angoma, eh? DJ nyimbo, kodi Fredokiss jali pafupi? Manja mwaona abosalambula, mnyamata wodzichepetsa uyu. Muli bwanji nonse? Muli bwanji? Ndi ndikati osaopa, osafoka, osafoka, osaopa. Ndi ndikadzanena kuti SKC, munene kuti ndineyo koyamba kameneko. Ndikadzanena kuti SKC kachiwiri, mumuloze wina aliyense kuti ndiweyo. Tamva natete tinelete. Osaopa, osafoka, SKC, SKC. Komaliza, komaliza. Osaopa. Ndifuna kumene ali ku SKC akumvenire. Tamvana tete. Osaopa, osafoka, SKC, SKC. Moni nonse. Moni nonse. Sindichedwa. Zikomo nonse amene mwabwera. Chatibweretsa kuno ndi impi yathu, sichoncho eti? Chikondi chimene tinali nacho pa SKC, sichoncho? Ndeno lero mene ndimabwera ndikuzaona apa, ndikuona polisi itu ili kuyambiri itu kumukuziwa tu eti. Ndeno sitikufuna kuti papezeke kuti zikamatha izi pachitike chipolowe, tamvanatu eti? Asatinamizire. SKC anayamba wapangapo zosokoneza? SKC anakaphwanyapo kwina kwake? Anali wamtendere eti? Nthawi imene tonse tinkafuna kuti SKC ayankhule, anayankhula, sanayankhule? Nthawi imene timafuna kuti SKC akwiye, anakwiya, sanakwiye? Titonse eti? Mtendere, mtendere, mtendere. 21 days itha, nthawi ya ndaleso izatani? Izayamba. Tamvanatu eti? Nanga kunchewu kuno tingachita kufuna kampeni kunoku? Kunoku tingafune kampeni kuno? Kuno za kampeni ayi. Lero sitinabwerere kampeni. Tamvanatu eti? Osaopa, osafoka. SKC, SKC, UTM ndi idea. Tamvanatu eti? SKC ndi chaniso? Ife tonse. So sindiyankhula zambiri, koma zikomo kwambiri kuti munabwera. Mwambi, mwambi wa lero, sichoncho? SKC amakonda muyambi, sichoncho? Akuti osamba kumtsinje sapaipisa odusa. Tamvanate? Osamba kumtsinje sapaipisa otani? Mwambi woyamba. Mwambi womaliza, nyumba imene ikupsa sitimafolera. Tamvana? Osaopa, osafoka. SKC, SKC, zikomo kwambiri.